Ersinarniarpat ersinaarumaarpat. Alakka tikilluaritsuuteqarpunga 3D Spillet tikilluaritsi. Silent Hill 2. Aallartinnariaavoq, qanoq ittangaasimassagaluarnerpoq. Imminersuit. Spilli una nuannerunartinnikuugakku taanna spilli. Taava qangalinngoraluarpoq saqqummerneq inuppassuit naarnikuugaluarpaat nunattarsagaannaagami. Taamaaleriarlugu nuannerunartuttaa aallartinnariaavoq. Mary. Could you really be in this town? In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now. In our special place. Waiting for you. I got a letter. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease 3 years ago. So then why am I looking for her? Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me? Aqagu spillerpunga. Unaana spilli nuannerunartinnikuugakku trailer taanna taamaaleriarlutit TikTokimi qanoq pisimasut takusarlugit. Taava qanoq spilligassaassanersoq nalugakku. Qanorlu imaattugassaassanersoq. Ersinarpasittorujuugaluarpoq. Computerikkut pitaariniaraluarakku, suli akikillisaaneranni iluatsinniaraluarakku, taava PS5-ikkut ersarinnerussariarmat taannaattuinnarakku. Suu. Nuannerunarpasinneroriarmat spillertariaqarakku taamaaleriarlunga takusariaqanngilaluunniit taanna spilli imaattornissaanut. Pisoqarnissaanut. Naanissaata tungaanummiaq spillerujussuuvoq. Qanoq pisoqassanerpoq. Taqqisaavunga. Resident Evil 2 3 spillernikuunnginnakkit. Imatut spillertariaaseq nalusorujuuara. Spilleruparpakka kisianni siunissami. Pitaareernikuugaluarpakka, suli spillinngilakka taakkua, spillerumaarpakka. Spilli ingerlatinniartariaqassaaq. Nalunngilara zombiet iusissuarnut ulikkaartut. Asasakka aamma taakani utaqqisut. Asasakka ukua nakorsaapput. Sinneri asasarinngilakkit. Sinneri akaarissuakka naapinnissaat asasakka tungaanut. Naluara sooq susoqarsimanersoq taanna spilli misilittaarnerani pisoqarumaarpoq. Yay, savvy. It's like someone's groping around my skull. Qasusarneq. Apeqqutigisinnaavakka. Kontrolli aaqqissinnaava? Excuse me. I'm sorry. I was just... Hey, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks. But I think you should stay away. This town, there's something wrong with it. And it's not just the fog either. Is it dangerous? Maybe. It's kind of hard to explain, but... I'll be careful. I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going either way. But why? I'm looking for someone. Someone very important to me. Me too. I'm looking for my mama. I mean, my mother. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem. No, I hope you find them. Yeah, you too. Did you want anything else? No, it's just this fog. Does it seem unsettling to you? I guess. It's just through the gate and down the path. You'll get there in no time. Naluara sumukarnersuuga. Minersuaq. Spilli ersinarsinissaata tungaanut ingerlassaanga. Yay. Naamik aqqittariaqarpakka. Taava. Aappinninngorlu. Taava. L3-tuuppallarnagulu sissoq. Maanippunga taava. Pam, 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 pa, pa, ra, pa. Ungarsinnaavunga? Naa. Spillileqquassasamunngaannassooq. Went to town to get the window fixed, spare keys in the drawer. Thank you. Hello? Anyone in here? Run, run, reverse. Ungaruappaanua takunnappa qummummi ammummi. Oh, ungicho. Hey, Jokemi. Toqaru. Ilumoorsaalaarpoq spilleq. Attuulorianartoqarfik aallartippoq. Suluunniit save place nassaarinngilara. Suliluunniit captaini nassaarinngilara. Ersinartoqarpaluppoq, aallaasisaqaraluarpoq tassuunassagaluarpugut. Sumusussooq takunngi. Naa. Aatsaat taama takitigigunaq. 600 meter. Biileraanni apuutereqqissatsiarsu. Tunuffissannut apuutilersimagunarpoq. Apatoqqanerani iluatsinnerani. Qasutillugu, arpatserujuinnaallugu. Asseq ersarilu, soorlu uttaatinngilassaat taama ersaritsi. Okay. Maaniippunga. Miss Cassandra, a customer came in today, ordered a mixed bouquet, red and white. I tried to explain it's bad luck, but he couldn't decide on just one. He seemed a bit off, looked at me like I wasn't even there. Then he just left, said he'd be back to pick 'em up later. I just wanted to let you know, since I might be gone by then. Uanga tuanngilara. What is this? It's blood! Ah, blood, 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 blood! Taava saavik klassi sumiippa? Suniarpungagu? Left, right, left, right, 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 right. Ooh. Shit. Taava soorlumi-ippunga. Soorlumi-ippunga sumunngarniarpunga. Immaqa siumut innaqaat. Hey, wait. Peqqilaaralluat. Peqarpalulaa. Hello? Tusaasinnaasimannginnakku imaluinnarani. Suli allaasitaanngilarmi ujarlersinnaanngikkallarpoq. Ersinartortugummi una ilaa. Spilli isiginnaavillu. Cool. Kisimi spilli aallartippoq. Naqqussuaq takikkusoq, 2 meter. Spilli qulartanarnera aallartippoq. Attiiluamik qaammartartoqarnianngilaq. Okay. Menuunilersoq taanna. Piumagun. Una qummukarsinnaannginnama kisianni ugguunartariaqassaaq. Stay back. Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human. I know, right? Naluara damagerneraa. Nunarluunniit takusinnaanngilaq. Tassali peqqingaarama. again. Where are you, Mary? Leon! Leon! Nope. What is that? Taava kanunngussuunga, kanunga seruarlunga, kunaarlunga, kunat. Yay. Okie dokie. Saavilaariaq. Qarinnaavunga. Mannaana saavi klasseqarpik. Paasinartorujuk. Kunaama. Toqutassakka toqunnaavissinnaanngilak. Taava qussuit tamaasisoqanngilaq. I don't know what got into him, he just started smashing the thing, had to throw him out, he ran off, cried he'd fix everything. I gathered up what I could, still haven't found one of the buttons, half the record is still lodged inside, but the other part's missing, figure he must have taken it. Come to think of it, he did run towards Groovy anyway. Maybe go check up on him? See if he's all right, he lives over at Saul, by the pharmacy, apartment 9. No keys. Okay. Future! Torrassagaluaqaaq sumunngarfissaq ersittaraluaruni. Sanimut toqqaannaq anillakkuma sanimut toqqaannaq. Inga peernikooriarami taava sanimut qummut kuamarl. Una pingaluun. Ma allerila. Tassunga siumut allaannariarlunga taanna siulliutiinnaranni. Imi sipi sapa suu ammukannaranni. Siumut toqqaannaq, siumut toqqaannaq. Naava. Naa. Iserniaqina. Matuersaaq qamani. Apt 5 left his key, says there's a leak from upstairs, gotta check it out. Qunoriartaasiat natuusaari. Igalaajugatuarputit, taamatut ilitsersuussutaanni imaattoraluarpara. Alai. Aamma piaarlunga assiligukku siunissami atussanasoralugu. Ukua kangitai ilanngullugit, tamaasa kisereerlugit, tamarmik akii takullugit. 1355,1 dollar. Taava, ukua tre kangitai ilaatinnagit. 451,67 dollar. Okay? Okay. Kingorsalaarneq ajunngilaq. Alai. Okay. Sangattaarungarpissatorsinnaanngilaq. Okay. Aajuna matuersaat. Tigoqqagassaqarpa ajunngitsumik. Femmilu takunagu sumiittoq. Femmi qulaani. Taannaanooq. Taa. Femmi ikani. We got company. I heard there's company. I know secret. Kids. Maanga napajussinnaanngilaq ila, suu. Suna aap, naa. Aa, sila taanittummiuk. Anortippakka qaqis unammersinnaagaluarpoq, qujanartorujussuugaluarpoq. Oh. And then she came and washed it all away. It all started to make sense again. It's this place, I can't fight it. Gotta get my head straight. Quick stop at Texan, then we're going. Anna stupid, Anna stupid, where are you, where are you, where are you? Sanga. Kisianni misilillugu. Utsila. I want that. Come on, don't be slow. What was that? So what? Apanatu. Ah, Thunderbat. Taavagooq. Takanna neriarama. Jackpot-iutiinnariarama. Unammisaqarnianngilara aqqutaani. Pissutigivara. Spilli ingerlavoq. Tassunga killitsilaariarlugu naaniartaalerpoq. Qujanarsuaq, qujanarsuaq pisinnaarluarsimassi. Tamassi bye, tulliuttut takuss. Bye bye.